Tak terasa kita sudah mau menyambut Hari Raya Idul Adha atau dikatakan Hari Raya Haji. Disebutkan di dalam salah satu kitab Mukasyafatul Qulub karangan Imam Al-Ghazali di dalam tajuk Fi Fadlil Id, keutamaan Hari Raya. Dinamakan Id atau Hari Raya ialah pada waktu sama ada Hari Raya Idul Fitri ialah tanggal 1 Syawal atau Hari Raya Idul Adha ialah tanggal 10 bulan Zulhijjah, dikatakan Idan. Dalam bahasa Arab ialah Id. Karena apa? Li'annal mu'minin, karena sesungguhnya orang-orang mukmin adu fihi ma min ta'atillah. Orang-orang mukmin kembali daripada taat kepada Allah Subhanahu wa taala ialah menjalankan perintah, menjalankan kewajibannya, ialah menunaikan puasa bulan suci Ramadan dan menunaikan ibadah haji. Daripada mentaati Allah Subhanahu wa taala ke taat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam ialah puasa 6 daripada bulan Syawal wa ta'ahhubi li ziyarati Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bersiap-siap untuk menziarahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitaqrari dzalika kulli am, dan itulah ibadah itu diulang-ulang setiap tahunnya. Maka dikatakan Id, yaitu daripada adu, yaitu kembali. Mengenai keutamaan daripada Hari Raya Idul Fitri, disebutkan daripada Anil Wahab bin Manbah, diceritakan daripada Wahab bin Manbah, semoga Allah Subhanahu wa taala meridainya, bahwasanya anna iblis yarinu fi kulli idin, sesungguhnya para iblis itu menjerit di setiap hari raya, sama ada hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Sehingga apa? Fatastami'u ilaihi, sehingga anak buah iblis yang lain berkumpul kemudian berkata kepada iblis, ya sayyidana mimma ghadabak, wahai tuanku, apa yang menyebabkan engkau menjerit dan marah? Maka apa jawab iblis? Innallaha ta'ala ghafara li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadzal yaum. Ketahuilah, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam inilah hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha. Maka fa'alaikum antastaghiluhum bil ladzati wasyahawat. Maka kewajiban ke atas kamu wahai para iblis-iblis, maka sibukkanlah manusia semuanya dengan kelezatan di dunia dan syahwat-syahwat sehingga ia lupa akan akhirat. Itu ialah sedikit daripada keutamaan Hari Raya Idul Fitri. Disebutkan di dalam penjelasan yang lain bahwasanya iza kana ghadatu Idul Fitri, apabila datang waktu pagi di Hari Raya Idul Fitri, maka Allah Subhanahu wa taala mengutus para malaikat, sehingga para malaikat itu turun ke bumi, wa yaqumuna ala sukaki, sehingga malaikat itu turun di penjuru bumi, kemudian fayunadu bisautin, para malaikat itu menyeru dengan suara, yasma'uhu jami'u khalqillah, yang mana suara malaikat itu semua makhluk Allah Subhanahu wa taala mendengarnya, illal insa wal jins, kecuali manusia dan jin. Jadi manusia dan jin tidak dapat mendengar seruan para malaikat, tapi makhluk-makhluk selain manusia dan jin semua mendengar seruan para malaikat. Apa seruan para malaikat? Yaquluna ya ummata Muhammad, kata malaikat, wahai umat Nabi Muhammad, akhriju ila rabbikum, kembalilah kepada Tuhanmu, kembalilah kepada Tuhan yang mulia, yang Allah Subhanahu wa taala telah memberi bagi orang-orang yang mau meminta, dan Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni bagi orang-orang yang mau meminta ampunan. Fa iza barazu ila musallahu, maka apabila manusia
telah pergi ke tempat sholat, sama ada surau atau masjid, maka apa? Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, berkata kepada para malaikat. Kata Allah kepada para malaikat, ma jazaa'ul ajiri idza amila. Apa balasan bagi orang-orang ketika ia beramal? Maka dijawablah oleh para malaikat, jazaa'uhu ayyufiya ajrahu. Maka apa? Wahai Allah, balasannya ialah dibagi pahala. Kalau orang itu bekerja, selepas ia bekerja maka apa? Dibagi opah, dibagi pahala. Maka fayaqulu subhanahu ta'ala, maka Allah Subhanahu wa ta'ala menjawab, asyhidukum, saksikanlah wahai para malaikat, anni qad ja'altu sawabahum, aku telah memenuhi pahala-pahala mereka dengan keridhaanku dan maghfirahku. Maka inilah keutamaan daripada hari raya. Maka terus amal apa yang boleh kita perbuat di hari raya? Maka hendaknya kita disunnahkan ketika datang malam hari raya, sama ada hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha, disunnahkan untuk menghidupkannya. Disunnahkan untuk menghidupkan malam hari raya. Sebab apa? Dijelaskan di dalam satu hadis, man ahya lailatal id ahyallahu qalbahu yauma tamutul qulub. Sesiapa yang menghidupkan malam Id, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menghidupkan hatinya di hari di mana hati-hati manusia pada mati. Maka yang dimaksud dengan menghidupkan malam hari raya itu apa? Maka menghidupkannya dengan beribadah pada malam hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha. Itulah cara kita menghidupkan malam hari raya. Maka wa aqalluhu, sekurang-kurangnya kita apa? Bisolatil isya fi jamaah, sekurang-kurangnya kita sholat isya berjamaah dan azam untuk menunaikan sholat subuh berjamaah. Itulah cara kita menghidupkan malam hari raya. Terus yang dimaksud dengan ahyallahu qalbahu, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menghidupkan hatinya di hari hati-hati akan mati. Artinya apa? Wal muradu bi ihya'i qalbihi alla yushghilahu bi hubbid dunya. Yang dimaksud ialah Allah akan menghidupkan hatinya tidak akan disibukkan dengan cinta dunia. Tapi dijelaskan di hadis di kitab yang lain, yang dimaksud dengan Allah Subhanahu wa ta'ala akan menghidupkan, artinya apa? Ini ialah sebagai kinayah bahwasanya ia akan selamat kelak di hari kiamat, di mana allati tamutu fihal qulub, di mana hati orang-orang banyak yang tidak selamat, maka ia boleh selamat. Maka apabila kita datang hari raya, sekurang-kurangnya kita sholat isya berjamaah dan berazam untuk sholat subuh berjamaah. Kalau boleh ditambah untuk sholat ba'diyah isya, dan ditambah dengan sholat witir, supaya apa? Kelak hati kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus amalan yang boleh kita amalkan juga ketika di hari raya, disebutkan di dalam satu hadis bahwasanya Rasul sallallahu alaihi wasallam telah bersabda di dalam satu hadisnya, man qala subhanallah wa bihamdi, sesiapa yang mengucapkan berzikir subhanallah wa bihamdi pada hari raya sebanyak 300 kali, dan ia hadiahkan kepada orang-orang muslim yang mati, maka dakhala fi kulli qabrin alfunurin, maka masuklah di setiap kubur 1000 cahaya. Wa yaj'alallahu ta'ala fi qabrihi idza mata alfu dinarin, dan kelak apabila ia mati juga Allah Subhanahu wa ta'ala akan menjadikan di kuburannya kelak akan dibagi 1000 cahaya. Inilah amalan yang boleh kita amalkan ketika datang hari raya, itu berzikir, mengucapkan subhanallah wa bihamdi sebanyak 300 kali, kita hadiahkan kepada amwatil muslimin, orang-orang mati, orang-orang Islam yang mati. Mungkin itu dulu yang boleh Al-Fakir sampaikan. Semoga tidaklah kita keluar daripada hari raya, kita semuanya mendapat maghfirah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.